Mwiriwe canke mwaramutse umwe wese bivanye n'ahatumbereye. Nizere ko mumeze neza, ahanje meze neza, nakomeye, ndashima. Namwe nizeye ko mumeze neza. Ndabahaye ikaze mu kiganiro c'uno munsi kuri ino chaîne yanje Apple Business. Amazina yanje nitwa Apollinaire Nikampaye. Mukomeze kubana nanje muri ino video, ndabafite bishasha kandi bikomeye. Kaze mu kanya gatoya. Uno munsi nashatse ko tuganira ku bintu bidasanzwe, ku bintu bikomeye. Tugendera mu bantu, haba aho tubaye, haba aho dutembera, hari ibintu byinshi tubona, hari ibintu byinshi mbona nkabona ko nkwiye yuko tubiganira, na cane cane wewe uno munsi uri kurageza gukora ibishoboka, ufise indoto yo gushika ku co wifuza. Ndakubariye nti ndaguteye intege, ni wewe nje gutera intege uno munsi. Uno munsi niwe nje gutera intege, ni wewe nje kubarira nti bandanya rwana ku ndoto yawe. Uko biri kose, hari igihe ugera ahantu ukavuga uti jewe ndabona yuko naniwe, hakaza n'abantu bakaguca intege, hakaza ibitandukanye bikaguca intege, ukavuga uti ndageze ahantu mbona umenga noheba. Ariko ndakubariye nti ntuhebe, bandanya, bizoshoboka. Uno munsi bishobora kwanka bigakunda ejo, bishobora kwanka ejo bigakunda hirya y'ejo, ariko indoto ufise ntuheshe, indoto ufise gumizako gushika ushikiriye kwihangiro. Hari igihe mu buzima duhura na vyinshi, ushaka kuri gukora ikintu hakaza umuntu ati kino kintu naho wogiheba nta kizovamwo, si we wenyine ugikoze, benshi ntibikunda. Ariko jewe nka Apollinaire, jewe nka jewe, ndakubariye nti ndaguteye intege, bandanya. Twese twama turakora bikagenda uku, bikagenda neza. Hari igihe uronka amahera ukayaronka, ejo ntayo uba yafise, uno munsi ukayabura, ejo ukayaronka. Ariko ico uriko urakora cose, ndakubariye ntigumizako, ntucike intege. Ndabaha akarorero gatoya. Ampoule dukoresha ni ampoule yakozwe n'umunyamerika bita Thomas Edison. Yayikoze, yageze gukora ampoule twe tubona, irya ampoule y'umuyagankuba mubona, iyi ampoule tubona yageze kuba ampoule agerageje inshuro 999. Ku nshuro igira 1000 niho yarose irya ampoule, iyi ampoule tubona dukoresha amazu yacu mu kuboneshereza ahantu hatandukanye. Ariko izindi nshuro zose 200, 3, 4, 7, 8, 9, hose vyari vyaramunaniye, vyanka asubiramo, vyanka asubiramo, mpaka aronke iyi ampoule tubona. Wewe rero uno munsi ngira ko mvuga, hage n'umuntu usanga aba ahantu, ugasanga ahantu ntihamworohereje, ahantu ntihakumbure ni muri famille ntibiriko biragenda neza, hari ivyo akeneye ataronka, hari opportunity ashaka ariko ntazironke, yonaga na anniversaire washaka ntibikunde ko ayihimbaza kubera aho hantu aba abaye bidakunda. Rero mvuga nti wewe uri muri ivyo vyose, ndakuremesheje. Wewe kuno mwanya wumva nyine umenga ibintu vyanse, wumva umenga woheba, ndabizi, ni ibintu tubamwo, ni ibintu naje mbamwo. Ndakubarira nti bandanya ukora ico wiyemeje, bandanya ku ndoto yawe. Akandi karorero, hari umuntu w'umugenzi yagiye ahantu barakora, bakorera amahera make, ariko bari bafise ivyizigiro, bari bafise promesse, bari barabemereye yuko imyaka iri imbere, iminsi iri imbere bazobatunganiriza neza, ariko bakabakoresha cane, bakaruha, bagasonza, bakagirante, bakagwara. Ahava aravuga ati jewe ndahevye, araheba imyakazi arataha. Ariko mu nyuma abasigaye, abasatiriye, abemeye bakababara, bararose, baronka umushahara umeze neza. Nawe asubira kuvuga ati iyo nguma hahandi, kandi amaze kuhava nta minsi yaciye. Rero mumenye ko nta murango uhaba hatabaye ijoro, nta n'ikirere ciza gishobora kuhaba hatabaye imvura, hatabaye ibihuhusi, hatabaye imiyaga, ibintu nk'ivyo. Uno munsi bishobora kwanga ejo bigakunda. Inyuma gato y'ibintu y'ibihuhusi vy'imiyaga n'ibiki, Haraza ibihe vyiza. Uno munsi nimbona biriko biranka, ndakuremesheje, ejo bizokunda. Ariko ku ndoto ufise, nturekure umugerageza, wibwire uti ibintu birashoboka kandi bizoshoboka. Yari yo mpanuro, ntiyari n'impanuro, kwari ukubatera intege, motivation. Mukomeze ku ndoto mufise, ntimuheshe ngo vyanse. Ababaca intege ntimubumvirize, ahubwo bandanya kwihangiro wihaye. Ndabashimiye cyane kuba mwabanye nanje. Ukaba uzi ko utaragira s'abonner, ugire s'abonner, ugire na partage. Hari abantu benshi baba bakeneye abantu babaganiriza ku bintu bitandukanye. Tubaye mu isi atawufasha ubundi vyoroshe, abantu no guha iciyumviro ari ingorane, ariko ni ino chaîne yanje mushobora gusanga ko ababatera intege, mushobora gusanga video zibatera intege, zibareka n'ivyo mwokora ku mahera make make n'ibindi bitandukanye. Rero gira s'abonner, amavideo uzoja uyabona neza, ugire partage bishikire na benshi. Ndabashimiye cyane, tuzosubira. Mwakoze.